Ambiente da Conegliano è diretto a Venezia Santa Lucia delle ore 9:19 è in arrivo al binario 2, invece che al binario 3. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Salute, fermate intermedie. Il treno regionale di Trenitalia proveniente da Padova è diretto a Venezia Santa Lucia delle ore 9:33 è in arrivo al binario 9. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie.